Iawn. Plis trowch gyda fi os oes Beiblau gyda chi i Luc 6. Fel chi'n gwybod, i ni wedi bod cyn y Pasg, a falle bod spel wedi bod ers hynny nawr, yn edrych ar Efengyl Luc. Mae'n braf cael bod nôl gyda chi yn edrych ar Luc eto. Un atgoffa ni te, a mae'n helpu chi edrych yn eich Beiblau. Os newch chi edrych yn ôl ar y penodau diwetha, ni wedi edrych arno yn Efengyl Luc, gewch chi'ch atgoffa o'r ffaith fod Iesu wedi bod yn amlygu ei natur. Os chi'n cofio, yn y beth o'n i'n edrych arno, oedd e'n amlygu ei awdurdod a'i arglwyddiaeth dros sawl peth, dros y greadigaeth gyda Seimon Pedr, os chi'n cofio, dros y corff gyda'r dyn oedd wedi cael ei barlysu, dros bechod yn maddau pechodau, ac wedyn dros y saboth, hyd yn oed, fe yw arglwydd y saboth, yn dangos i ni sut i ddeall y gyfraith yn awr bod wedi cyflawni'r cyfan. Nawr, wrth i ni symud ymlaen, un peth sy'n bwysig cofio yw adnod 11 o benod 6. Felly edrychwch nôl ar hwnna. Beth yw ymateb pawb i Iesu sydd yn iachau, sydd yn maddau pechod? Beth yw ei ymateb nhw? Wel, wrth gwrs, mae rhai sydd wedi iachau yn llawenhau, mae rhai sydd wedi cael eu pechodau wedi maddau, mae nhw'n llawenhau. Ond mae yna rai sydd yn casau Iesu. Mae yna rai sy'n penderfynu, mae rhaid i ni wneud rhywbeth i roi stop ar Iesu. Mae yna elyniaeth. Os chi'n sylwi, llanwyd hwy yr ysgrifenyddion a'r Pharisiaid a gorffwylledd. Maen nhw'n llawn, maen nhw'n cracter os liciwch chi. A dechreuant drafod a'i gilydd beth i'w wneud i Iesu. A pan ni'n edrych ar beth i'w wneud i Iesu, nid meddwl, anon ni gynnal parti Iesu, neu anon ni brynu anrheg i Iesu i gydnabod ei fawredd a'i ras. Na, dim o gwbl. Sut allwn ni gael gwared ar Iesu? Sut allwn ni niweidio Iesu yw bwriad? Felly mae targed nawr ar gefn Iesu. Maen nhw'n chwilio am ffyrdd i gael gwared ohono fe. Ac yn sgil hynny, lle mae Iesu'n mynd? Lle mae Iesu'n troi? Sylwch, adnod 12, un o'r dyddiau hynny aeth allan i'r mynydd i weddio, a bu ar hyd y nos yn gweddio ar Dduw. Mae wedi amlygu ei natur, a'i bwrpasau, a'i rym, a'i arglwyddiaeth. Mae'n gwybod calonau y bobl sydd o'i flaenau fe. Mae'n gwybod beth sydd i ddod, wrth gwrs, beth yw'r cynllun mawr, sef o pobl yn meddwl yn ôl eu rheolaeth nhw bod nhw'n mynd i gael gwared ar Iesu. Ond mae Iesu nawr yn ceisio y tad, yn neilltuo ei hunan o sŵn y byd, o brysurdeb y byd, mwyn rhoi ei sylw ar yr arglwyddew, ar y tad. Mwyn bod e'n uno ei hunan o'r newydd ac yn barhaus gyda ewyllus y tad, ar ei gyfer ar y ddaear. Beth yw'r cam nesaf nawr? Beth yw'r cam nesaf mewn i fuddod i'r tad? A felly mae'n neilltuo ei hunan. Wrth gwrs, mae'n gwybod beth yw'r cam nesaf. Mae eisiau bod e'n un ar tad. Yn ceisio hefyd, dwi'n hollol sicr, bendith ac arweiniad a nerth ar gyfer y 12 mae ar y fi'n dewis. Chi'n gweld, mae'n neilltuo ei hunan just cyn penderfynu pwy fydd y 12 fydd yn cael ei dewis yn apostol o blith y disgyblion. A mae'n neilltuo ei hunan ac yn ceisio y tad ar ei rhan nhw, drosti nhw, yn ogystal ac yn uno ei hunan yn barhaus ac ewyllus y tad. A mae hwnna yn esiampl i ni, nag yw e? Yng nghanol sŵn a prysurdeb y byd, mae mor hwydd bod ni'n cael ein dylanwadu gan synnau'r byd a prysurdeb y byd ac effeithiau'r byd arno ni. Oedd Iesu yng nghanol tyrfaoedd o bobl. Oedd e'n ei dysgu nhw, oedd e'n ei achau nhw, pethau da. Ac eto, galle fe'n rwydd wedi cael ei distracto gan y pethau yna, yn hytrach na cofio, hang on, mae gen i bwrpas fan hyn. Sef i baratoi o blith y disgyblion apostolion fydd yn hyrwyddo gwaith y deyrnas yn nerth yr ysbryd. Y rai fydd yn ei gadael ar ei hôl un dydd. Mae wedi bod yn esbonio hyn iddyn nhw, ynddo fe. Ni wedi gweld e trwy gydol yr Efengylau.
Iesu yn dweud pethau fel, mae mab y dyn yn mynd i farw ac yn atgyfodi. Dwi'n mynd i'ch gadael chi rhyw ddydd, a mynd nôl at y tad i baratoi lle i chi yn y nefoedd. Mae'n ei rhybuddio nhw o'r pethau yma. Dyw hwn ddim yn sioc, ond mae nawr yn ei paratoi nhw. Dyma y paratoad sydd ei angen arnyn nhw, bod nhw'n cael eu dewis yn apostolion ac yna i dysgu beth mae'n golygu i fod yn bobl Crist. A dyna beth sydd gyda ni o'n blaenau ni fan hyn. A beth sy'n rhyfeddol am y testun yma, yn gyntaf yw y deuddeg mae e'n dewis. Os byddech chi nawr yn meddwl am y bobl fydd yn dod ar eich ôl chi, pwy chi eisiau gario ymlaen legacy, falle bod chi yn berchen ar gwmni neu ryw gymdeithas, a chi'n meddwl, reit, pwy sy'n mynd i gymryd hwn ymlaen ar yn ôl i? Byddech chi mwy na thebyg yn meddwl, reit, pwy yw'r mwyaf qualified fan hyn? Pwy yw'r gorau? Pwy yw'r mwyaf profiadol? Pwy yw'r un gyda'r mwyaf o sgil? A wedyn chi'n edrych ar yr apostolion, a maen nhw'n cael eu henwi ni. A chi'n meddwl, hang on, ti'n siŵr Iesu? Ti'n siŵr mae dyma'r rhai? Ti eisiau i fod yn apostolion i ti? Apostolion, un sydd wedi ei anfon mas ar ran un arall. Ar ran Iesu, maen nhw'n cynrychioli Iesu mewn awdurdod. Wedi ei roi gan Iesu, wrth gwrs. Gallech chi ddefnyddio'r gair llysgennad, ambassador. Nawr, mae yna lot o ambassadors i gael. Mae yna lot o ambassadors ar social media dyddi yma, credwch neu beidio. Mae yna cwmnïau gwahanol, a maen nhw'n mynd mas, a maen nhw'n chwilio am bobl gwahanol i gynrychioli eu brand nhw. Mae yna rhaid o lan trwy'r amser ar y we i chi pobl ifanc, Gymshark ambassadors. Beth yw'r reina? Athletwyr, pobl, cryf, yr rai mwyaf ffit allwch chi ffindo. Dyna pwy maen nhw wedi dewis i gynrychioli eu cwmni nhw. Pwy mae Iesu wedi dewis? Bradwr sydd yn gyn-gasglwr trethu. Pysgotwyr. Pobl sydd yn ddim byd o safbwynt y byd. Sydd â dim dylanwad o safbwynt y byd. Mae J.C. Ryle yn dweud, not one of them, as far as we can see in the New Testament, was great or rich or noble or highly connected. Not one was a Pharisee or scribe or priest, elder or ruler. They were, according to Acts 4, unlearned and ignorant men. Dyna sut maen nhw'n cael eu gweld. Ac eto, mae hwnna'n dangos rhywbeth mor bwysig i ni ynglŷn â y math o bobl mae Iesu yn ei dewis. Mae'n dewis pobl sydd yn wan. Dewis pobl sydd wedi ei darostwng. Dewis pobl sydd yn ei nerthu hunan a dim byd i'w gynnig. Mwyn iddo fe amlygu ei nerthu ynddo ni a trwyddo ni. A mae e'n fendigedig nag yw e, achos os i ni'n onest yn ein calonau, i ni'n ymwybodol, dwi'n neb. Sgen i ddim byd i'w gynnig i'r arglwydd. Dyw e ddim wedi fy newis i oherwydd bod gen i rhywbeth i'w gynnig iddo fe. Mae wedi fy newis i achos bod gyda fe rhywbeth i'w gynnig i fi. Mae e'n anhygoel. Yn ei ras bod e ddim yn edrych mas ac yn chwilio am y cream of the crop. Na, mae eisiau amlygu ei rym a'i ras a'i ogoniant trwy lestri prif. Llawen hewch os ych chi wedi gweld eich bod chi'n neb. Os ych chi wedi dod i ddeall, mae pwy bynnag gyfiawnder sydd gen i yn glytiau bryntion ger bron yr arglwydd. Chi'n cofio nathon ni edrych ar Eseia ac o'n nhw'n dweud fod eu cyfiawnderau nhw fel clytiau bryntion ger bron yr arglwydd. Beth mae hwnna'n dweud wrthon ni yw bod nhw wedi sylweddoli beth bynnag fi'n meddwl sydd gen i'w gynnig, dyw e ddim yn ddim byd i'r arglwydd. Dyw e ddim yn ddigon da i ddod ag ogoniant i'r arglwydd ac i blesio'r arglwydd ac i ddigoni'r arglwydd neu digoni cyfraith yr arglwydd. Chi'n gweld, mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli mae beth mae'r arglwydd Iesu eisiau yw calonnau isel ger ei fronau. Nid pobl sy'n dod at yr arglwydd ac yn dweud edrych arno i, edrych beth sydd gen i i'w gynnig i ti, yn hytrach
rhai sydd yn dod at yr arglwydd ac yn dweud, arglwydd, dwi dy angen di. Dwi'n plygu glin ger dy fron di. Arglwydd, defnyddia fi, plis. Arglwydd, gwna dy waith yno fi, gwna dy waith trwo fi. Dyn ni'n ddim byd ger bron yr arglwydd. Mae yna hen frand yn reiddiol o'r enw'r Williams Brothers, band Cresnogol, sy'n gwybod chi'n gyfarwydd enw. Wnaethon nhw ganu can. Ac yn y gan mae yna chorus sy'n dweud, I'm just a nobody trying to tell everybody about somebody who can save anybody. Mae yna'n helpu ni gofio. Dwi'n neb yn trio dweud wrth bawb am rhywun sy'n gallu achub pawb. Dyna pwy ydyn ni. Dyn ni'n neb. Fel mae'r apostolion yn neb. Yn neb yn ein erthu hunan. Ond os ni'n rhoi ein hunain o dan arglwyddiaeth ac o dan awdurdod yr arglwydd Iesu, fe fydd e'n ein defnyddio ni. Fe fydd e'n ein defnyddio ni, nid i gyflawni ein pwrpasau ni, ond i gyflawni ein pwrpasau fe. Dim ond i ni aros yn ffyddlon. Ac felly beth yw dy identity di, dy hunaniaeth di? Wyt ti'n un sydd eisiau gwneud enw ac elw i ti dy hunan, neu wyt ti wedi sylweddoli, does dim gwerth yn hynny. Dwi am wneud enw ac elw i Grist yn fy mywyd i. Dwi eisiau gogoneddu fe. Mewn gwirionedd, fe yw ein hunaniaeth ni. Fel mae'n dweud yn Galatia 3, i ni wedi cael ein gwisgo â Christ. Ni wedi rhoi amdano ni Grist. Fe nawr yw yr un sydd yn byw yno ni drwy ffydd. Ni wedi marw i'r hen berson. Ac os oes balchder dal yno ni, neu unrhyw elfen o hunan gyfiawnder dal yno ni, gweddiwch, arglwydd tora fi lawr. Fi'n cofio dad yn gweddio pan o'n i'n fach, tora fi arglwydd. Ac o'n i ddim cweit wedi deall beth oedd hwnna'n golygu nes i fi gyrraedd pwynt lle o'n i'n yn deall, mae beth oedd e'n golygu oedd, os oes balchder yno fi, tora fi arglwydd. Byddai'n well da fi gael fy nhori, cael fy nhynnu lawr, na bod fi'n dyrchafu fy hunan. Oherwydd dim ond unwaith fi'n cael fy nhori, mae'r arglwydd wedyn yn gallu fy nyrchafu fi. Felly gweddiwch arglwydd tora fi. A mae'n gallu gwneud hynny mewn pob math o ffyrdd. Nawr, yr ail beth dwi eisiau nodi yw sut mae natur Iesu'n cael ei amlygu i ni fan hyn. Rhywbeth wedi taro fi wrth baratoi, a wir yn drawiadol dwi'n meddwl. Yn adnod 17, os sylwch chi, mae'n mynd lawr a sefyll ar dir gwastad, a mae'n sefyll o flaen y dyrfa yma, oedd wedi dod i wrando arno fe. Pob math o bobl gwahanol yn gwrando arno fe ac yn cael ei achau o'i clefydau. Ac adnod 18, yr oedd rhai aflunid gan ysbrydion aflan hefyd yn cael ei gwella. Ac yr oedd, adnod 19, ac yr oedd yr holl dyrfa'n ceisio cyffwrdd ag ef, oherwydd yr oedd nerth yn mynd allan ohono ac yn iachau pawb. So beth yn eich taro chi am hwnna? Oedd pobl yn dod at Iesu jyst eisiau twtio fe. Jyst eisiau cyffwrdd fe. Achos pan oedd hynny'n digwydd, a mae y wraig gyda gweidlif yn amlygiad o hynny i ni, pan oedd hynny'n digwydd, oedd pobl jyst yn cael ei achau. A darlun yw, nid bod pobl yn dod ac yn cyffwrdd ynddo fe, ac yna wedyn, bydde Iesu'n troi atyn nhw ac yn ei achau nhw, na, bydden nhw'n cael ei achau fel yn achos y wraig wrth iddyn nhw gyffwrdd. A felly, beth mae'n dangos i ni yw fod pobl yn dod at yr arglwydd Iesu mewn ffydd, ac wrth iddyn nhw amlygu'r ffydd yna, wrth ddymuno cyffwrdd ar arglwydd Iesu, maen nhw'n cael ei achau. Mae'n dangos rhywbeth mor arbennig i ni am natur Iesu Grist. Mae e fel petai Iesu yn methu a pheidio a tywallt gras, a tywallt nerth, a tywallt bendith mas. I'r fath raddau, gyda'r rai, gyda gweidlif, sa eisiau mynd at fe gormod, achos ni'n dod ato fe yn lyc nes ymlaen. Ond oedd e'n taro chi,
mae hi'n cael ei achau yn gyntaf, a wedyn mae e'n dweud, nes i synhwyro fod nerth wedi mynd mas ohonau. Mae e fel petai yn automatic. Dyw e ddim yn automatic, ond mae e fel petai yn automatic. Mae Iesu'n gwbl fwriadol yn gwneud e, ond mae fel petai yn methu peidio a'i achau rhai sydd yn dod ato fe mewn ffydd. Nawr, mae bwysig bod ni ddim yn camddeall hwnna ac yn meddwl, os i ni'n dod at yr arglwydd Iesu mewn ffydd, bydd yn i'ch iachau yn gorfforol neu beth bynnag. Nid yna beth mae'n golygu. Mae popeth yn unol ac ewyllus Iesu Grist. Ond beth mae'n dangos yw, wrth i ni ddod yn unol â'i ewyllus mewn ffydd, fod nerth yn dod mas. Yn yr un ffordd, a byddwn ni'n gweld rhywfaint o hwn heno, mae yna addewidion yn y gair. Mae yna addewidion ar gyfer y Cristion yn y gair, lle mae'r arglwydd Iesu'n dweud pethau fel Luc 11, gofynnwch am yr ysbryd glân a fyddai'n rhoi i chi. Gofynnwch am yr ysbryd glân a byddai'n rhoi i chi. A felly, dyn ni'n gofyn a mae e'n rhoi. Os dim eisiau ni am a fydd e'n rhoi yr ysbryd glân, achos mae wedi gaddo. Ac wrth i ni ofyn, mae e'n rhoi. Ein gwaith ni mewn ffydd yw dod a gofyn, ac hefyd wedyn mewn disgwyliad mynd. Ydyn ni'n bobl sydd yn ceisio'r arglwydd. Fel petai yn ysbrydol nawr, eisiau cyffwrdd ar arglwydd. Eisiau dod at yr arglwydd mewn ffydd a gofyn. Ceisio'r arglwydd mewn ffydd. Mwyn gwneud hynny, fel byddwn ni'n gweld heno, mae rhaid bod ni'n gwybod beth yw'r addewidion yn y lle cyntaf a'i ceisio nhw. Ond ddawn ni'n ôl at hynny heno. Nawr, yn ola, dwi jyst eisiau edrych ar ddechrau yr hyn mae'r arglwydd Iesu nawr yn mynd mlaen i bregethu o flaen y dyrfa. Beth sydd gyda ni fan hyn nawr yw pregeth sydd yn debyg iawn i'r bregeth ar y mynydd, ond byddai'r rhan fwyaf yn dweud mae e'n wahanol i'r bregeth ar y mynydd, felly mwy na thebyg nid y bregeth ar y mynydd yw e. Am sawl rheswm, mae yna lot o bethau gwahanol ynddi. Mae yna bethau sy'n debyg hefyd, ond mae'r pwyslais ar lot o bethau'n wahanol, fel byddwn ni'n gweld bore yma. Ond am i ni sylwi yn gyntaf yw sut mae'r arglwydd Iesu yn defnyddio y sefyllfa a'i lyged mwyn dysgu y dyrfa. Mae e'n defnyddio pobl fel esiampl byw, a disgyblion yw hynny. A felly beth sydd gyda ni fan hyn, ar y tir gwastad mae gyda chi y grŵp o'i ddisgyblion, a wedyn mae gyda chi pawb arall, rwydd. Sef y bobl o Judea, gyfan a Jerusalem, arfordir Tyrus a Sidon, wedi dod i wrando arno ac i'w iachau ac yn y blaen. A felly criw enfawr o bobl, ond mae hefyd gyda chi y disgyblion. Adnod 20, beth mae'n wneud? Yna, cododd ef ei lygaid ar ei ddisgyblion a dweud. Chi'n gweld, beth mae'n neud fan hyn, reit, yw dangos iddyn nhw. Dysgu gwers. Nid yn unig i'r disgyblion, ond i'r dyrfa. Fe eisiau chi ddychmygu'r olygfa. Imagine it now, right? Mae'r criw o ddisgyblion fan hyn, mae'r dyrfa fan hyn. Mae Iesu'n siarad gyda nhw, fe eisiau dysgu rhywbeth i chi, bawb. Gwyn eich byd chi. Dyna mae'n neud. Gwyn eich byd chi, y disgyblion. Mae'n siarad gyda nhw, yn fwriadol. Nid gwyn eich byd chi, gwyn eich byd chi. A mae eisiau cyferbynnu, contrasto. Mae eisiau dangos, mae yna ddau grŵp o bobl. Mae'n neud hynny'n really clir. Edrychwch yn gyntaf ar yr esiampl cyntaf. Adnod 20 ac adnod 24. Gwyn eich byd chi'r tlodion, oherwydd eiddo chi yw teyrnas Dduw. Cyferbynwch hynny gyda adnod 24. Gwau chi'r cyfoethogion, oherwydd rydych wedi cael eich diddanwch. Wedyn, adnod 21 a 25. Gwyn eich byd chi'r newynog, oherwydd cewch eich digoni. Yw gymharu gyda adnod 25, gwau chi sy'n nawr wedi eich llenwi oherwydd daw arnoch newyn. Yn drydydd, adnod 22 a 26.
Gwyn eich byd pan fydd pobl yn eich cysau, gwaradwyddo, dirmygu, o achos mab y dyn, oherwydd mae eich gwobr yn y nef. Gymharu gyda 26. Gwae chi pan fydd pawb yn eich canmol, oherwydd felly'n union y gwnaeth eich hynafiaid i'r gau proffwydi. Chi'n deall y pwynt? Mae yna ddau fath o berson. Gwyn eich byd os chi y math yma o berson, gwae chi os ych chi y math yma o berson. Dyma beth mae'n dweud, mae'n syml iawn. Ond mae eisiau i'r disgyblion wybod, a dwi'n credu'n gryf bod e'n siarad yn enwedig gyda'r apostolion, gwyn eich byd chi os ych chi'r math yma o berson. Gwae chi os ych chi'r math yma o berson. Nawr, pa fath o berson felly sydd o dan fendith Duw? Mae Duw yn dweud mae'n dda arnoch chi os ych chi'r math yma o berson. Wel, dyw e ddim yn siarad yn llythrenol am bobl sydd yn fydol dlawd yn syml. Dyw e ddim yn golygu, os ych chi'n mynd mas heddi nawr, gwerthu popeth sydd gyda chi, ac yn byw'n ddigartre, allwch chi fod yn sicr bod gyda chi deyrnas nefoedd. Nid dyna beth mae'n dweud. So dim yn siarad yn llythrenol am glodi. Ond dyw e ddim chwaith yn unig yn siarad am dlodi ysbrydol. Hynny yw fel yn Mathew 5 yn y Bregeth ar y Mynydd. Yn fyna mae'n dweud gwyn y byd i'r rhai sydd yn glodion yn yr ysbryd. Nid dyna beth mae'n dweud fan hyn. Yn syml, yn unig te. Mae'n cynnwys hynny wrth gwrs. Ond be mae'n neud yw mae'n cymharu. Rhai sydd wedi rhoi heibio eu hen fywyd. Rhai sydd wedi rhoi heibio eu cartre, eu heiddo, clodydd dynion a'r cyfan oedd gyda nhw, eu busnesau pysgota, eu trethu, mwyn dilyn Crist. Wrth gwrs, mae hwnna hefyd yn cynnwys bod chi'n cydnabod eich tlodi ysbrydol mwyn cael Crist. Wrth gwrs bod e. Ond mae'n cymharu fe gyda y rai sydd yn gyfoethog, y rai sydd yn byw mewn moethusrwydd, sydd yn gyfforddus. Oherwydd, mae nhw'n byw bywyd mwyn ei enw a'i elw ei hunan. Mae nhw'n byw bywyd mwyn plesio fi, mwyn adeiladu teyrnas fi. Ond mae dilynwyr Iesu wedi dweud, dwi'n fodlon rhoi heibio y fi mwyn dilyn Crist. A dwi'n nawr yn byw bywyd mwyn enw ac elw Crist, nid fi. Chi'n gweld y gwahaniaeth? Ac oherwydd hynny, mae yna elfen o golled. Mae Iesu'n pwyntio fe mas. Falle yn y byd yma, byddwch chi'n dlawd, achos chi ddim yn meddwl sut allai gael mwy o arian i fi, mwy o elw i fi, mwy o sylw i fi, mwy o glod i fi. Chi'n meddwl yn hytrach, sut allai ddefnyddio popeth mae'r arglwydd wedi rhoi yn ei ras i fi i hyrwyddo ei waith a'i deyrnas e. Sut allai ogoneddi fe? Chi'n gweld y pwynt? Felly, yn y byd, yn ôl safonau'r byd, falla'ch bod chi'n dlawd. Ac eto, mae Iesu'n dweud, gwyn eich byd chi os ych chi'n dlawd. Gwyn eich byd chi os ych chi'n newynog. Oedd y disgyblion yn mynd i brofi adegau lle o'n nhw a dim clem lle oedd eu pryd bwyd nesaf nhw'n dod. A mi bod nhw'n dilyn Iesu Grist. A ni'n gweld hynny yn cael ei amlygu ni yn y Beibl. Lle mae Iesu'n gwneud gwirthiau mwyn darparu bwyd iddyn nhw. A 5,000 o bobl arall. Nid yn unig hynny. Dioddefaint. Bod nhw yn cael ei dirmygu. Bod nhw'n cael ei edrych lawr arnyn nhw. Oherwydd eu bod nhw'n dilyn Iesu. Dyw Iesu ddim yn dweud, os ych chi'n dilyn fi, bydd bywyd yn rwydd, bydd bywyd yn foethus, bydd chi'n gyfoethog, a bydd pawb yn eich hoffi chi. Bydd pawb yn eich canmol chi. Beth mae'n dweud yw'r gwrthwyneb o hynny. Ond chi bod, mae mor hawdd a ni mor gyflym i anghofio hynny. Ac i Satan ni'n temtio ni feddwl, mae rhaid bod fi'n neud rhywbeth o'i le, achos bod hynny ddim yn digwydd. O'n i'n meddwl bod yr arglwydd yn mynd i fendithio fi. Hang on. Os i ni'n eiddo yr arglwydd Iesu, mi fyddwn ni'n cydnabod ein bod ni yn glodion yn yr ysbryd, ond hefyd yn sylweddoli, dwi ddim yma i wneud elw i'n hunan. Dwi ddim yma i wneud enw
un hunan. Dwi yma i fyw i Grist. Dwi wedi ildio fy nghoron mwyn cael Iesu Grist. Ond beth mae'n dweud yw, gwyn eich byd chi os ydych chi wedi gwneud hynny. Gwyn eich byd chi, mae'n dda arnoch chi. Chi wedi'ch bendithio. Os ych chi mewn sefyllfa lle chi'n sylweddoli fod chi'n rhan, oherwydd bod chi wedi rhoi lan yr hunan, chi'n rhan o deyrnas Dduw. Nawr. Chi'n sylwi beth mae'n dweud? Gwyn eich byd chi'r tlodion oherwydd eiddo chwi yw teyrnas Dduw. Chi'n rhan o deyrnas Dduw nawr. Nid eiddo chwi fydd teyrnas Dduw, chi'n rhan o deyrnas Dduw nawr. Sy'n rhyfedd bod y byd yma'n jarring i chi ac yn llawn tensiynau i chi. Chi ddim yn rhan o'n yfer agor. Chi ddim yn ddinasyddion o'n yfer agor. Chi'n ddinasyddion teyrnas well, teyrnas nefoedd. A byddwch chi'n colli mas ar bleserau'r byd nawr falle. Byddwch chi'n dioddau nawr falle, cael eich gwaradwyddo nawr falle. Gan wybod wedyn yn y dyfodol byddwch chi'n cael eich digoni. Yn y dyfodol, mi fyddwch chi yn profi y gwobr fawr yma sydd yn y nef mae'n siarad amdano yn adnod 23. Ac yn ddiddorol, mae'n dweud wrthyn nhw, byddwch lawen y dydd hwnnw, a llamwch o'r foledd, adnod 23. Mae hwnna'n eitha extreme, nag yw e? Dwi ddim yn dweud, mae'n oce, byddwch lawen a gorfolwch. Bod chi yn llamu o'r foledd. Pam? Oherwydd mae'ch gwobr chi'n fawr yn y nefoedd. Mae yna adegau ni'n bywydau ni'n dos lle ni'n gorfod profi dioddefaint mwyn profi rhywbeth gwell nes ymlaen. Nes i brofi reality hwnna mis diwetha. Nes i brofi bod yna adeg lle fi wedi cael poen yn yngwddf fes dros flwyddyn, cael triniaeth ar fy ngwddw. Nawr, sy'n pwynt fi wedi celwyr, oedd y pythefnos ar ôl y driniaeth yn ofnadw. Oedd e. Oedd e fel bod fi, bob tro ni'n llyncu, oedd e fel bod yna razor blade yn mynd lawr yng ngwddw fi. Mi oedd e. Ond, wrth i fi brofi'r pythefnos yna, o'n i'n cadw atgoffa'n hynna'n be? Ond dim ond pythefnos yw e. Achos ar ôl y pythefnos, bydd dim poen yn fy ngwddw fi o gwbl, gobeithio. Dew a'i mynd. Chi'n gwybod, mae yna adegau yn bywydau ni lle ni'n cael ein gosod mewn sefyllfa lle mae yna elfen o ddioddeffaint a colled gan wybod mae gwobr o'n blaenau ni. A dyma mae'r arglwydd Iesu'n dweud fan hyn. Y wobr, wrth roi heibio pleserau gwag y byd nawr, y pethau sydd ddim yn digoni, yw cael Iesu Grist. A does na ddim byd gwell na cael Iesu Grist. Does dim byd gwell. Mae Iesu'n pwyntio fe mas i'r rhai sydd ddim wedi ildio i Grist. Mae'n dweud wrthyn nhw, gwae chi, achos chi'n gwybod y pleserau yn y byd chi'n profi nawr, that's as good as it gets, mae'n dweud. Does dim byd gwell. Nethwch chi sylwi? Gwae chi'r cyfoethogion oherwydd rydych wedi cael eich diddanwch. Does dim byd mwy i fod i chi. Ond y broblem yw, os ych chi'n ymhyfrydu ym pethau'r byd nawr, gan wybod mae pethau'r byd yn dod i ben, a allwch chi ddim yn nhw gyda chi'r nefoedd, beth sydd gyda chi ar ôl? Dim byd. Gwae chi'r sydd nawr wedi'ch llenwi, oherwydd daw arnoch newyn. Gwae chi sydd yn nawr yn chwerthin oherwydd cewch ofid a dagrau. Gwae chi pan bydd pawb yn eich canmol, oherwydd felly'n union y gwnaeth eich hynafiaid i'r gau broffwydi. Mae'n dweud, os ych chi'n cael eich canmol nawr, mae oherwydd bod chi'n yn prynu mewn i gelwydd. Gau broffwydi. Fi wedi defnyddio'r dyfyniad sawl tro, dyfyniad o'n i'n meddwl oedd yn wreiddiol gan Jim Elliot. He is no fool who gives, neu who gives up what he cannot keep to gain what he cannot lose. Ond o'n i'n darllen am Matthew Henry yn ddiweddar, a mae'n debyg mae tad Matthew Henry ddwedodd yn gynta, Philip Henry ydi enw fe, he is no fool who parts with that which he cannot keep when he is sure to be recompensed with that which he cannot lose. Nid fod
Gemeliad Hemwyd, ond rhywun arall wedi gweud yn debyg iawn cyn hynny. Ond o'n i'n hoffi'r geiriad. Recompense, rhyw fath o addalu, cael compensation am. Gwneud lan am. Mae tragwyddoldeb yn perthyn i'r arglwydd Iesu a gyda'r arglwydd Iesu yn gwneud lan am a mwy yr hyn ni'n colli mas arno yn y byd yma. Colli mas. Pleserau gwag yw nhw yn y diwedd, ond mae mor hawdd nag yw ein i gael ein denu ganddyn nhw. A beth mae Iesu'n gwneud ar gyfer ei ddisgyblion fan hyn, a ni gobeithio, yw ein paratoi ni ar gyfer bywyd yn y byd fel disgyblion Crist. Mae eisiau ni gofio, reit, wrth i chi gerdded drwy bywyd, peidiwch â meddwl fydd popeth yn fel i chi. Peidiwch â meddwl mae bendith bydol yw beth sy'n bwysig. Peidiwch â pwyso ar y pethau yna. Falle bydd yr arglwydd yn rhoi y pethau yna beth bynnag. Mae hynny yn digwydd. Ond hyd yn oed wedyn, y gwahaniaeth yw, mae nid dyna beth ni'n byw ar ei gyfer. Hynny yw, mae'n cymharu eto'r contrast yma, y rhai sydd yn ymhyfrydu yn ei cyfoeth bydol, yn yr hyn sydd gan y byd i'w gynnig yn hytrach na bod ni'n byw mwyn Crist, mwyn elw ac enw Crist, his name, his fame. Ac felly mae'n bwysig bod ni'n gofyn y cwestiwn i bwy ni'n byw. Ydy ni'n byw i'r hunan? Ydw i â mwy o gonsern dros be fi'n cael mas o fywyd? A chybod, mae hwn yn bwysig o ddydd i ddydd. Achos mae'n bwysig bod ni'n gofyn y cwestiwn pan bod ni'n neud y pethau ni'n neud, pan ni'n mynd i'r gwaith. Ydy ni eisiau rhywbeth mas o hwn? Y temtasiwn yw i fi eisiau canmoliaeth dynion. I fi eisiau cydnabyddiaeth am fy ngwaith. I fi eisiau fod pobl yn meddwl bod fi'n rhywun sydd â rhywbeth i'w gyfrannu i'r gymdeithas. I fi eisiau bod pobl yn fy hoffi fi wrth natur. Beth mae Iesu'n gweud fan hyn yw fel dinasydd teyrnas nefoedd, peidiwch â pwyso ar y pethau yna. Oherwydd mae byw fel dinasyddion teyrnas nefoedd yn golygu bydd y ffordd o fyw sydd ganddo ni yn wahanol i'w ffordd o fyw nhw. Disgwyliwch y bydd pobl yn chwerthin ar eich pennau chi. Dychmygwch pobl yn edrych ar Seimon Pedr. Be fydde pobl yn dweud, y Phariseaid, be mae'r ffwl ma'n neud? Oedd gyda fe fusnes. Oedd gyda fe popeth oedd ei angen arno fe. Oedd ddim brains gyda fe beth bynnag, oedd ddim yn fwy galluog, oedd ddim yn Phariseiad. Pam nath ddim aros lle oedd e? Pwy fydde'n gadael y cyfan mwyn dilyn Iesu? Chi'n deall y pwynt? Hyd yn oed rhywun fel Matthew, Levi, nath ni edrych arno fe yn ddiweddar, ynddo fe? Pam bydde fe wedi gadael ar ôl brydychu ei deulu a'i gefndir mwyn cael yr holl arian yma, mwyn gallu cael gafel ar gyfoeth, mae e nawr wedi rhoi lan y cyfoeth mwyn cael Iesu. Ffwl? Beth sy'n bod ag e? Dwi'n gobeithio bydd pobl yn edrych ar ein eglwys ni ac yn dweud yr un pethau amdano ni. Beth sy'n bod gen nhw? Bod nhw'n fodlon rhoi heibio eu hamser nhw, a'i arian nhw, a'i doniau nhw mwyn bendithio Crist a'i eglwys. Mwyn gogoneddu Crist a'i eglwys. A bod nhw ddim yn chwilio am gydnabyddiaeth eu hunan, ond bod nhw eisiau glodfori Iesu Grist. Bod nhw'n rhoi heibio i nos fercher i weddio'n dair ar yr Iesu byw yma. Bod nhw'n rhoi heibio eu cyfoeth mwyn helpu pobl eraill mewn angen. Beth sy'n bod gyda nhw? Beth sy'n bod gyda nhw yw mae Iesu wedi agor eu llygad nhw. Gweddiwch y byddwn ni'n bobl sydd yn amlygiad o hyn, a fod Iesu yn edrych arno ni ac yn dweud, gwyn dy fyd di. Am dy fod ti wedi darganfod gwir gyfoeth yn a thrwy yr arglwydd Iesu. Ac yn hynny, gweddiwch y byddwn ni'n llawenhau. Oedd hwnna wir wedi taro fi, llawenhewch yn y dydd hwnnw.
So, pan mae pobl yn eich gwaradwyddo chi ac yn chwerthin ar eich pennau chi ac yn edrych lawr arnoch chi, pan ych chi'n profi yr anawsterau a'r treialon yn y byd, hynny yw, dylen ni fod yn llawen. Pam? Oherwydd mae'r hyn sydd gyda ni yn eiddo i ni, mae teyrnas nefoedd yn eiddo i ni, a mae cyflawnder yr addewid yna i'w ddod, y wobr sydd i ddod. Mae gyda ni Iesu nawr. I ni yn eiddo iddo fe, a fe i ni. Ond mae wedi paratoi rhywbeth, bendigedig, godidog ar ein cyfer ni. Etifeddiaeth, bywyd tragwyddol gydag e yn y nefoedd. Cofiwch beth oedd e'n dweud wrth yr eglwys yn Smyrna yn Datguddiad 2. Datguddiad 2 adnod 8 neu 9 falle. At yr angel yn yr eglwys yn Smyrna, ysgrifenna. Dyma mae'r cyntaf ar olaf, yr hwn a fi farw a ddaeth yn fyw yn ei ddweud. Gwn am dy orthrymder a thlodi, ac eto yr wyt yn gyfoethog. Gwn hefyd am gabledd y rhai sy'n ei galw eu hunain yn Iddewon a hwythau heb fod felly, ond yn hytrach yn synagog Satan. Paid ag ofni'r pethau yr wyt ar fedr ei dioddau. Wele, mae'r diafol yn mynd i fwrw rhai ohonoch chi garchar mwyn eich profi, ac fe gewch orthrymder am 10 diwrnod. Bydd ffyddlon hyd angau a rhof i ti goron y bywyd. Dyna'r anogaeth i ni. Bydd ffyddlon hyd angau a rhof i ti goron y bywyd. Y sawl sydd â chlustiu ganddo gwrandawed beth y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys i ni, ein eglwys ni, mwyn ei enw. Amen.